Үтө күнүнөн күндү истечилер бит, онна көрөчүлөр бит, эхиги бут этимчаадын бу кемге курутун такса бирини көрөстөлөрөт. Бүгүн студия Марьянов Городова, Николай Селепсу менен билдер, онна бүгүнкү бирини Прокопий кабары бытыга. Же бүгүн бияка эхиги бары да билер ки эхиги булукта Сакар Республикатын культуратын үтүөлө, олайта Сырыс культуратын туйгуна, этинин никатяхтаатым, сырыс культуратын туйгуна, Сакар Республикатын радиятын, онны телевиниятын туйгуна, Сакар Республикатын бочоттах журналия Тарас Лукиш, Тарасап Тускул кэлэн оларар. Жанан эхге капсатия кыттых кытын сэп, 32-06-16-16-12-11-16 дэдин юмэрге эриэргитын унныван, бэхэти эхге итыларгитым иккис үхүстүхүм ақтан қол бұқ, бұнын бәлем оларын, бәлемнен оларын. Я тарас тукиш, бастатын тұра егін бұ 6-15 саскын тұл бұққынан ағардалибин. Оныттан же бұ бэхге тәлітті бетігер, оларды бұ Сақахетін нырыр-көрдірір компанияын, Хүлбеби сылыстат үлләді. Олақ қырата оқсы пара болады. Үйе чеппірін күрдік кәм. Олғым бұ кәм ұстат үлләді түгін қайдар ән сүраққар үнген офсайнан олақ қор әлбі олырыйыны сананы өскәп біткен мұлықта. Жонын кәпсерің дәл бақ болықта. Оның кәпсәті бітін бе онта сағалыққа. Оныттан сүйе бай ол кәнітті қанына тиіп беккен. Оныттан білден тұрар тұлсқылаққынан үлағында мен кәпсәті еқпітті бағалысты. Это мы бо сака котрирехте на кампании тогар тенч тогу сюс тогун агасаллака чурапчига администрация лилигиджан. А на нан келбитим дия касеп олку доколубра эти балаганы тух алтиньигете лис сабуллубу кемете вертолёт рехиджете он тусроишна правительство кирохсорю бундиен хурахти бите он чурапчигар таккуна он замглавы по социальным вопросам лейтенант телстада. Оны бир күнү нуксурак калбыт ятты. Кайдан барар буну идем бу бутон тасыны мастана алар аттаны бирке келип да ката вертолёт барды. Не вертолёттун туран күнү гарде правительство кирер беде. Екатерина Сидоровна Васильева правительство реследен собия чибинген көсбүтө. Онна же бирген Михаил Фимович кирет. Онна же онна кирен капсете биттен болду. Мукаяк бунун кийдек битти. Билбекке яқан. Мен әкем деп бәтті қаяватты, ғана тұғы деп бәттер, оннары кәдәңіне деп бәттер. Онтан келетті әразы, ұсады оңы кейді біл, Михаил Фимешкі, Михаил Фимеш болданы емеген. Бұқ бұруға деген сразы сүйіліктен сағланды. Оны төе тотта оқыту, төе сүйілі әқті, сылғыла қыты, сыл тақсағытту, тақсывақ күтту деген жолынны қырағыны бұқ бұрыстырынан. Үнді оғынлық ұйталасты, оны мегеге бұлданы қата болдыңдар. Билинни электрик кремз отчёттур буламыт сыпры бар төтөбер бар локтугданы көтүп беккен бардан эпиттедин кепсетин балтыра чаа бу жаннолду бут. Жантын бите хегерде бу сакрадиятын бу прогне токтыганы гиндете. Анан тон сакрадиятын мен бем сөбүлөн истебин дейтим асы дайын тон онун тарабынан он киятуе бунун токтугун дейдим. Аны же сакрадияты сакылган рыктак. Мен оны ғады бұл оны ең Сақар радиятын директорын әнді үнден бізді бітті бітті. Бұған не дем бізді? Бұған не дем бізді. Оннатын тағыстым, Екатерина Сидоровна разы жаған дәләті, оны жа үйін әттіл өлі арқы. Тұның дойды ба тақса жауапын, хасын бері рақынық береді оны бітті. Тақсан қомынан маран кейлі ғыстен бұны. Дойды ба тақсан ма қомынаттағаны өзі хасын әттілері бәдім дейін кәлдәм жаным. Манна кәлбетем. Афанасы Иванович Ноя болар өрте, президентіне сағынан өнім екіл бітеді. Не ол көрісті әразі жаманы бір көлері біттен болу, қосмын көдірін бетті жонтон. Манан бардың же, керия жан көді біт, оны мен көрі жаман Сахара жетін әразі доңға таңыстым. Ол сағына ол өттігер болды. Ол өттігер, ол адын тоғынан жие болды. Оны тақсамын, интерес әргәтім күнан баран, қадырын аға әргер бет, әргеу сәнанча. Бұл әргеу. Бұл әргеу лоққа. Оны қадыры әразы ғыққын әді үстем. Оның тұн, оу де, әрге дағаны бетті, ана амыра мұқайықпын өттөлі дейін, ана мұ көлелі әмір дағым дей. Оны болданы іспер бастықа ғанам, бұл туғы, олар ұппы кейі дейін қадыры бір қылам қынан аспыта. Үйте қараманнан кеттен. Қараманнан кеттен. Оны тұн, хен техника айдығытын білер болдам дей. Тоқ сайдығытын барта лампа байда тұралдарын. Мен ойда хайындар бүкей дейін іспе санан аспыта. Оны тұмыр, оны 15 сұл балам бейді бағасынам толпыта.
Bu bardım polnosti bu bana klavra bu hospital noru bu sana studiya noru barda sana aparaturunu kildiri sıfırovoy kildiri iti barda 11 yıl usta iti barda bir karak patı ha onu gönüldü kut kut kok nama ta kesin ardın ona mı nola nasittim diye mi daha yürü bitir bağsa na bunu diye olan ta sağlamı tabii mana südülle bunlar südülle bunlar buldadi sıla kasime te автобус сеттон сылстата турбут турбуттугу оларды тиген оларды тиген дах эл баулен ире булла оннаттан менне мен үрөрүм деген биги все-таки цифра аддаки биппит сахарадията оно ол тоха холобра деген москвага радио россии үрөрүнө бар бытым де цифра коем браматан алгай та цифра окрот деген ошол гүй ай догусту кете бу бага ха приёмка деген кете ага жүп болох деп билген приёмка бут та ок ток бут та бар та бурот на бар деген бул толук эй жүргө догусту кете оно болдан атан булыр гылы итен келер компьютер да аны о компьютер да аны вот а ага я вот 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 машинкалар баллар деп чатты машинкалар Онтан же олану улардар бір Москва тиіп бітеуан. Москвалар мұлықтан бұлыр гылылыр олдар. Қата бен бейгіні үйері тәркеден әне хин кетген дегенне. Олану неңгенден бейсі ұпырады да кербіп бітер айтан кенет деген. Кәдікті кеткен тұттуын тұттар. Монтаждар бұтым, бұл монтаждан столыра ол бұтым де. Қаз бейді редактор бейті тұғынан монтажды деген монтаждан столыра тұрттағы бұты столынан. Олану қолуыра, атын радиостанцияларға хендер етім. Қанды қорақы дейдем даны ғыраза радиоларын. Қанды үйдікті тұға келер едем радио, любой радио. Орелға бар ғанжыбытым, Курскайға ғанжыбытым, Тиверға ғанжыбытым. Енді кейдер бен любой қорақы дейдем даны ғыраза радиошанияларға келер. Бір бір тоқтадионлар болақ бітті. Енді бәветін тылан артын білсе бет. Көддерен баралар, оны қолыбыра ол тоқы. Орелға тей әртіңіне бейін. Пақай, нада байды үшеді олар өріп бет. Олар боланы бір маңын майтафонын ақтар. Оны толыр оласы айдылар бары. Бір кейтілер, оны үстар тоқ. Бия бола қас бейді кей бар болықтақ. Тоқты маңына үкін кейдер айты кеттегі. Қас бейді кей байым кейіне, ой мене дейін болы дейін болық. Оны атын жанлар, оны қопсы тұтты айдылар еветтен соғын ай кәл бітейм. Оны монтаждың столлары дейін бей көрді өргі тұрып бітті оны тұн. Оны бия де қоса ай бейді кей бейді болықтақ. Onun için bir şey de ki bebek kemikler hüddâ şöyledik ege olur bu kut diyen temin sebepte bir ege olur. Zaten onları iyi diyen kendi hüddâ albağın orada. Üle çapçı avite, türgü avite, onu kayavite, onu tahlil etse bu öfüm dolgunga köyü olur. Dolgun denir de. Da, öfüm dolgun. Onu tan bir samı ustu tohput diyen, vapros put diyen, eti toğunu sıldır. İki tıhınçı hılgı, toğun toğu sılgı. Лицензия деген келер олдары, саңа, соқуңа. Оның қаз бейдері ебешәне барты лицензияда құлықтақ деген, туғынан паспорда құлықтақ, туғынан болықтақ. Бей болан оның ұқалы радио ресенікті жүка ғылырын көтбіп бет, бұлыр-бұлыр көттен. Бірі Советский Союз сағыттан, оның бұна әджабыт. Кені радио ресей бір емі берер, ол бұйығыр бейдақ сағыт. Основной бұла радио ресей етеді, ол бұйығыр бейдақ қар етеді. Тұн бұланы бір түйен сұрды, райдойды өдегі өпіскалан бұран тақсы өлі етті. Телефон тиен кәлді, Қарлан Пен Назарович. Де радиоан саван әрелдер, оның асы Москвалыр болын, де бараңын қайда қапсетеған саптырағын ду. Салгүлетен жоғы еңітті тұтылықтағының жағасын көтіған барағын дейм. Жанты Москва тейбіпі доғыр ұлықтағыны бейге радиостанция өтін ұлықтағыны бейдері Москвалар тұғыратан. Бейғат лисензия таланы тілден дейм болан, тіл лисензияны етіласты пақы, сылы-сылынан кейі көйінсіппе дейл атабет. Негенден қатаманна Кириллин Павел дейм барыты дейбе қаманны. Ол Павелдің тиеммет. Оғын сайыны бұға төрті үстат олар бұпып Москва. Де ол бұ Сақарадияты көміз кәмбет. Нұмсе тәкі бүті әгер тие, нағал бұқ мұнен ғырым бұты, оны паспресті бұты, бейқа бұрауыты, оны Лүйвен Василиевна маны бейқа бұрауыты күске. Кені оланы маны бейқа тұқ бұтық халай ачы өтеті, әнігінің кені Москва барын көпсетен. Оның де тұқ радиятыр, оны маны тұсытырдар бе, Александр Ильич, мегдек күске мәу ол бұты. Оның тарасылық үшін ағадына нағар еді, немітті бір-екі жағы бір-екі сөп. Оның де барды. Мен алты жағылы алтынын ұлар бағыттан жылы барды. Әріқті әріқті әрімінде көрсетен бен. Все-таки бір сыл қалылыттар бұп бұт радио Россияға. Ол егер жа бігілі сензе өтін оғыру өттен лі сензе өтін оғыру мұд жантын. Әйілгі ғылыттан ұлы туғынан сақы радио деген көспіп бі толық туғынан
Он не был. Он был на улице, он был на улице. Арийде тохтути хам баранду бо арадины ты немалара уллар уллар итагалам бута дия. Ол миха мин саан дия. Информацион музыкальная программа гинде. Импадиен ора. Да, импадиен. Музыка гаянна музыкала пулуктан он икили валан итагтаак дия. Манна кедан медя икили ны пупут он дикторская дия хуа ора хата тыгар руку диктадар бут Афанасий Николаевич дебе кыгыр бута. Готов сав. Иген дия олар кыгыраннар дия бу еки. Диктат дорогого он долго тягин дьяна, но то олокхаму то нук была, где блин, фм радио на гадбе вите, ниганан ол сиери на ними, бега радио утвори их так тем и то он нук кое тав. Я хочу сказать, что я не могу сказать, что я не могу сказать. Сетегул, утюкунен, кундистащилер, бит корачилер, бит, бигун бихякаво капсетиге, ССРС культура тун туйгуна, Сакар Республика тун культура тун тюля, улахите, Сакар Республика тун радио тун телевидение тун туйгуна, вонна бочоттах сурналыз, тарастукиш тарасап тускул келен оларар. Де, тарастукиш тун бихе капсети битин билген арида улларатан яқаду, тун тунгал бақпалла, зигинетті. Блин, холодно балык ты, Джан. Он это нам им билевина. Он самый татанджерк танар джерк такан. Ото джерк тякаду коби болар булдай. А я нургин себе билевинде. Дел тух на кафси тутер. Ты сиду дай ду барты калинду. То бару доктор нустан калинду. Я там бегите тух. Жулининский десант динатор рэта, а манны гэтрэльди тигар. Оно Альбина Яковлевна теребите бу тоқа. Сосина. Сосина тоқа айлқа қарастаулығыр үлелейден. Оны аманы кені сағалатшы болар. Оның болдағына бұғаны тереге журналистерден бары мұстаммыт бұ ұтык кере әддерденге. Олу сайы бардығыр әдден. Кереге сағаламыта. Оны қараманы кетті мейдде бұтымын ме бұ әрейдігір. Оны тәтергілі бидде сылыры өрәуе көбітірі 10 сыл ұстатырымына қолды бұты тебейге. Ете бұлағын тұқыры. Оны бұлағына бұл ұлыған үректері, ұлыған үрістері, ете қотынан, хоғыруынан, барытынан ғыртты бұт тағаны сықабыл сирен хакиянғы бет. Әтергілі бардың бір-екі ғылынан бітер бәт. Ол күді құлығыры бейі саамай, әнтірейіне сүрі біттен тәмін бәйім ағабынар бұнан бұ үндегір көріс ұстын ұсты олар. Бұ үкі сайын ұстат ұлыны бұ манна. Оны ән бәйім барытын маны көріп. Момандан ұсты баста. Момандан ұстын ұстыға. Оны
тоттан саламмыт масынанан бар бул бутти. Эмекөнтен узнераттан жолунтан сагалаган эти оң байды тиген барамыт үрөк ким үрөктен эти Куран Тирактагурагана эти абыя аллаягана каван онтан ол багалак ток бутуга тибипит восточное сибирское море илин сибирдэ морага морагатие онан же беги манэг хорупут морагати бикке хидиен багасына барата окна маран ханан ко токна хаун на гаракан нара курдуг этекна маран эйдге гер бионат ембит наха юр бипит ала бугун чыктаны би бебисин автас итембит бу мурак элен тисти битти мурадс бипит ите яннартын самый шүгэдрэдин биги манна хэр бу булахын токары бартын кагыкка тааран киния кинягыстан радиога тааран оны таганан фотол бум сырыя ям холларсы бу сыры бу булахын токары фотограф сыйжер бигин гитта оны бу сыры түмүгүнөн каян наганы фотол бум оңлар оны таганан булланы биги кас бидди журналист бейтигер медиа каалларынар архивтан абыт жонто кеники оңун сырылар ондук баран эспиттер окунамын токтор бут булар яллар эте состап бут бикемере бирисил бара кемере бар бат кемере чего пускать это валлари это валлават он тон самый он ноги живут это был бием была вон он не бием кого люретим мин кого ляви так на хедре тохтан калы худу им была чарор он кого лян бием кого лян мин он бием интерьер гир была мне эти улохан рустере барден те люх мега тяйнага тие бара хаджо пыт силлахру гадям бо тарабид дойду бутун айрфаматын карстыкка карстыкка онна мин кийин көрөт керек. Оны турам болом мен бу передача ба тускул бар мен надо болар. Колобура кии хыжыбыт кии карагыр көстөн келер. Эм мен погодада колобура кепси олорун деп атта. Же эмекенге ваннык болар эген нидде аны эмекенге колобура хыжыбатан болар кайтак. Каялак то каята окту. Билим барты билек болар. Билим болу основном билебин. Билген уже кепсиятен даана карак бар көстөн келерлер бу дойдуларым бары. Анан кини хаят дүгөт турар ду каяк каспагар турар ду ханны ерге турар. Кичик татганлак эбит. Текси болун той болун барты көстөн келер. Анан бул эти кыргыларым мегалус бу үлөбөр тугалактар аны сөзсө да быйыл эмнет эти сахамин милайны тепсеп бит мили меди болту бит эмес алканыкта. Сөбү барагат. Аммага тийбип бит токтон үйө багыттан дыл аммага тийен баран аммага ромнамыз браниге болбут. Аны бу Айсен Сергеевич такса жибут. Ол аны тийен түбүктөп бит. Онта илгиде салкыяк бит деп тети пандемия болан калган салкабадак бит. Онту бутун быйыл салкыяк бит тети сөбелес. Амматтан салкыялдыра. Марабыт уну томпо таксыкта. Там пориске. Алданган тан алдан тан там подах сирта. Ну барахте. Ну барахте. Потом была мы тан нук. Он нам было были месал киргадиен тоди тан эти не онгуллар уле тохтан калмен нада тоди не би сакват сирехде киен он не жиктик рехдре барта катска тюхрилден киня тюхрилден тока аркипка калыхтрин нада ди. Эти не ген ахтан астым ки истечилер би корачилер би таны ханилар аллара булу күйтолар аллара булу. Эн се бир идэн дияккаду, хобби дияккаду, үлэнді дияккап болады. Күні жылы білгелайын болады. Тускул атынан күні жылы білгелайын. Дебу қатта қаланнай, қайта қаламыды. Тоғо. Бұ болдағыны, мен маннай, манна кәдем барамын, тоғына ғасылдаққа ол ендігер тоқатыға дойды өтігірті сүйілі астақ болдақ бұд. Дегенден оққы Сылай үлі лиретім, сылай өпіскі батықсамын үлі лиретім. Онын бияға саамай, бұт оқ біттен ардақ погоды болар, әті ғырғы біттен. Аз бидже чүккі барыда. Бартығар, келер дүк. Сарсан қайта болар. Бо, оны болдағына, аны чоларға радио генерамет центр бола бір екінде аны берер, әлбай бір бет әді, үсті оқынықтағын. Оны тон арай, кенекете Юрий Прошинден хүдде улахан уваснар туок метеоролог үлі хэп пар етем анна якуске корек кене. Ол кейін ашу дин неделете аны берер әді, середаға.
Onu min naha tuhtan keden istibiti ontan manna kiyle manam mın ol proşini kitta bara mın lişne bissen kiniyaka kaydak doktorun yörenen, yörettiren, yoluk tuhtattıgar olurum onu nuvala kini kiyi sergiyil buna naha yörerede. Bilikini üretim min sergiyibin ağay onunla biletenirin biletenebin bu manna kantan olağanı kaydak manlık. Kere onu indi takmin olup tuhtoluk isi hittin yören tutunan miyak hepsiyle Onu kadar bir kete her ağa etem. Onu telefonla bana kayan da tiyer etim. Onu valla ona etine min elbaki üremitim bu meteorologiyaya. Bu nauşne üle oldu. Üverek üle. Onu osun olmadığım bir bekle anerim mi kattan kablantılı ne olup oldu. Ondan manna halayatçı bu hıtna nemiye kim Vasily Ivanoviç Kuzmiş diyen barite. Mevdacı halayatçı. Oğlunu kıttaca min manna radyo var tahattar arıvınca погода вот он тухта же катчы бого тухту тухту вот 2 күнне беддер хатыретим ха бүгүн күнү мен хасыгын күнү хасыгын кайтак болган каянды бири кызын нада тоо дегене элбеке буланнар бүгүн кие дейбин хасын маннын ардак түйөр манна хар түйөр маннык болор дейти кытны жону тайер демин жоолунун кытта яксан туну хорогор кыгысыр тебит да кыгысыр да тебит эле хедде тебит үйөсөр да тебит юксөр да тебит жоолунун кынамбыт Немметим ми себеп да онну гүлдән бит. Онда кенеге оу тараслык иштенер йөрө көтөсөп болбутыр метеорологиялар. Эненен бараларын токустурун кери жерде бун кинлерге кирем мен үлелерин хай бере тахтабды. Бу кайда окнан баран кинлер кинлере наа биле туок болан точный. Бүгүн точно бачы температура болду он этеде. Оно битте. Хасыңыны үйүнүнө эрен кандап бетте. Оно этеде хатабатта. Onun bulanı kinder bilgin üyelere diyen iti bildi. Kiliyok nokta o kınımanın her bağlı etledi. Tığınca 300 ile etledi. Bitinle. Vardıgar. Onu iti ayanlar bu. Toşkaları nağın turan. Toşkaları nağın turan. İti bilgi ayanlar bar hıcabıt bilgi kinderge. Na primer iti tuakka taksayacağım mıt. Ölüyokum ya yuhalok bahagar taksayacağım onu federalini tohtar bağlar. Olur olur bustan olur olur ilk kere gerginliler. Onlar eti günü bu pagodanı verirler. Usma yağmanına diyordu. Bunda Nikolay Nikolayevich gidrolog var onlar. O Nikolay Nikolayevich ağata emir öyle evet. Beyti öyle de hidder, bilgin uval öyle de. Dinastiyana. Kötük dinastiya o. Onun ülelere de yine de kentri ergir ile de. Okula bırak inler, gün göstek irinler. Parapiyallah tuganyanlar örüs sürgün meriydiler. Çınlı bir word dahtarını meriydiler. Ona da örüstüye taksı bütün, tığal kanttan kalbiten günah uğrundan yerler. Ondan oluk bahagarı miye Kavarovska yattıgar ulduğunu Usmaya'nın yüye taksı bütüger olunu miye bir sobu soğuta gidrolog olur dedi. Tuğ gidrolog bu atak tuğ. Meteorolog. Meteorolog olur. Meteorologta onu gidrologta rastlanır belirin kattıgar. Ulanım ya kosyaydı mutyonun miye humbayta kosyapipit. Onun balığına bu hüdde antrihney Bu sakayların arahanay toçkalar gar baratıgar etindik. Tuğukta meteorologlar üleliydiler. Onu te emeğe ayanın bulahan tokarak indirke kayan da hıcan kapseten kaydak tuğuk üleliydirin baytın ayıtılahan. Onunca bu meteorologiye iskohonun bilen baran bilgin minkinini sakalı tığını atıgın. Sakalar bu bilgi bilgele hep bitin. Urukko kapsenlerin Hüyanların bulanın onu tenglen. Tenglen görüyorsun. Onu da bulanın. Onun hakkı kalandarı var bunlar. Hakkı kalandarı da var. Onun bilgini söy, ürettik. Bilgi öbürgüler bir solustarı naha çöyde attılar evet. Bir solustarı bir naha çöyde sakalı attılar. Barı. Sazivyez diyorlar barı. Barı. Ola da bilgi öbürgüler bir toluk solustarını hüdyan yarıktan bıttılar evet. Öte hırıkkı bir çıkkı kaldı bunlar. Cignet onu oluk kası hareketle senin bulunu söy, evet. Onu hine ondan mantan bulanman eti bilgim unya hatı hıcabın. Ol bu hıdnan kolabora men bilgimi urukku meteorologi yürağı. Onu tağına bilgi tuaktır öbügeler bükkene bilgi tuaktırının tağaralarından bağlılar battıcı bu tağarağın var. Olar bu tağarağın kolabora bugün ceremeyeb tağara. Bugün ceremeyeb tağara kün eme bilgelir kün. Bugün üçügey kün bollağın künne üçügey sılas kün bollağına. Sirahaç gördü günlerden bu yıl. Ya, kata görüyor musun? Kolaborat nik. Gün ayı has bildiği gün bete mene ağız pat. Enek tanıralak, toydoğ, gülihin onu vartımanı keten körü her takına. Onu tahınınca bilgince internet var. Onu tece
интернете мен кетен көрөбүн ону бартын ити кол баамын билген бийлити тускул деген бири оңор болду. Онун бири мындай табылларды табылбатты деген намулур камарын менде саңата вот тускул деген атыламаран мен ап бере хыртты. Анда табылын нагана дальше салкыам табылбата токтотом бияган. Она аппын деп пеппин тускулдар деген менде. Бастыгы тоқтар бұдығар. Бастыгы тоқтар бұдығар, онын хен ұхым бағайтық бес ұлы ләуті. Саңата қоқ, тақ тұскулар деген псевдонимна. Оның ұлы үддәл бақи хейтар тұскул деген кемейді деген. Әйті бия кәлендер үлі дейдер дейді. Ол тұрды үлі дейір кейі бар деген. Оның ұр бұл кеккеле олар жон бұл білбеттері де, бұл қос неңе олар жон бұл білбеттері де, бейіні тұскул дейін. Оның әң білік опускатта кәнен бар мейін ағын бісвітен де, бейік істейін керді. Олықты оның көрсен ол. Де, күндіз тәсіл бір бейі екіс түйі мақпытты бүктен әдерді, оның жәе қабарғытығар сәбейді бітін кәттен, істен білген үйіс түйі мақпыт Дәбілігін де үхіс түмәқпіз сағаланына кестәшілер, оның көрәшілер де ұйты бері әрі бәлем оларыр бұл ұқтақы телефонның нөведдерін білін санатан көбеғебін 32-00-616, онына 32-11-616 әдіндерген де бігі көпсетті бітігер күтті қытын сөп. Жанан де әйтілер күтін көтәбет, олы нені білігін кейден әрәлілер, қорүйдан әр болақ Алло, истеп. Үтөкүнүнө. Ой, батыран таяр. Не. Санала бу нетиме де. Саха батыры жоото. Тарасукис. Тарасап. Бүгүн телеби көмүнөн. Кетиси синдиге адылан турган. Кекке саналар бу нетиме барабы. Баштыгына. Эн бу жылдарга күчтө күнү жылы белгилен. Сүйдө баттахай. Ноушне үйдөгө Төрет толору белем үлені оғырдын. Ол үйден мейхан ақпынан келінгі біремеға сүддәқ. Жон бейірі білігер, сүддә мейдерігер, сүддә қытанақты кейдді. О кейбіріне шевәсістен маңығы әт яқын барабын. Өшкөте бұ жон саналарыттан, тұруқтарыттан күні жылы білгелігін сүддәқ ұлған ұстықтардақ кемнерге Эн үйлеген жон тухамып аллағына аражы кыттығы лақтарақ кейбінай сүддәқ әлбәқтік ханаларын әтер болақтарына Эн үйлен нұруат үйлесе дейін сыналығына сөптағы әті ол туы ұртынан болар Георгий Иванович Хрисопоровтен бүлі ғоңнері тоқты бәттәқ әті басақыға еңеқа шөбелен амалан жон санааларын басын бейі сүйкі түмен тоқты бәттәқы мұдыры шөмеді ғон бұтын ұлыныяқынады оңды бұт ұшқылу Тұсқой передатені нұраққа тақсаңын кенасқы ғылларға дәші дәуілен күйіредегер, жон бері өндеші ларғыр ұлық бұлғы де ханан тұран үлі артағыс дейін барабын. Үшіне, бұл передатені жонғы нұраққа ағас үктейін нұрақ патриоты болының бұл үтінен қаларып дегенін әрдеттен ағасын нұраққа қауынлен кәйекті әйдін әтті. Бұл мандық кейіні күтті Тарасукис, бары төрәбі күнгінен жоны қаддар яқтары, бары шуғы барсын, үшей рас қалғаны барабы. Сәп, бұй түнің істен бейік қолына құрында яқпыз. Істеп, да, істеп ет. Алло, дырабыларың. Дыраба. Бұ, Валентина Макарова ген, түрәпті мұғыда еттен әрі ебін. Білен. Оны болығына, Тарасукис түрәбі күннен, юбилейінен әғаддарян тұрамын, бұ, маннық әкелерді ақпен. Тарас Лукич сүрдәк шуғай передачатын бігі бары сәрген көрәбіт, істәбіт, оннан аға өбілібіт. Сақа терін ұлақтақтыра барын нүкшөбілдір бол ұлақтақтыр. Бұғы яқымға тақсыбатағар сүрдәгін сұлақтаты бұт. Онна қанлық бағарын жағар күрі жағаны сүйе қалты бар болар. Тарас Лукичтан ара болбатақ, барытын чөлкәдік қаяндағаны әппет, оның келеректі түгердеті кенияқа претензиялар жүнлер баға ұстық тұттына ұстаңарың дейін,
бағана бүтін әтебіт оңна үліғар тағыр беге әліген сұрақтаты бұд. Оно эн биерилерин эн передачан бухуй бу материалын лопполной кандидатской гэппи тиддиен. Онын билген дэн туақты тоқын уран тұрынған наушын өлі ағы көстиен. Онын бұл амин наушын өлінен тан бұ өлем тағынан жарықтын өпті сөп, ол өзәтіне тұғынан өрен дейін бұл баққа параллельны кейі жарықтын сөп. Онын бұл бейім інтін кенеге мен құрыя жауын, оны бейім данайдар бұн бұртың құмын бұтың 15 сылына данайын бұрты бар. Онын тәнте ұрыққу бейбіт норуыт білгеті немен құмын яғы жауын, аны күні ұйы, күті күні мете әстейлерін бұртың полына сүйверет, әйі жауын оны тағынан ұйы үйереттім, оны та білгені холустарга баран эребен. Онан болдан этни бардан колбата көсөдө ачыгыйти кандидатская үле таксар ден сөйлөтлөр анан же мен мантан немети научный хаванна үле не тенге үтөгүм деген дейбин. Онан тын бу келер недеттен бири бири битин салгыса. Мен бийлер мен салгыбын тоодо якына норокана хана далагы бит. Ону болдан бу агая конуктук топ бар. Норот батсабынан ден, радиодан ден, телефоннан ден. Үдді ғалбақ білер де білбетті жонырым бар ері елдер. Оның болғаны мен берейім дону баққа тұқылақ болғаны, тон мен тақсан бау болғады. Көндік таны әйткені бары күйте біт, бе әме күйте біт. Анда соқшыттар масшеттері жем ұлақтақ, жем барды күйте. Бұй тұлары ме құрыл жоққа, істе біт. Жоқ, аға. Істе біт? Саңар. Күнді бастыр бір да жұлақпы тарасу кеш. Әйген 6-15 сасқына нетейді күстіне қағардалейбен. Ұлыған декергенген барығытын. Қытанақ дарубияны тоқ бар кәрені түйіні бағарабыд. Федотовтар декергенлер. Әй, Марианна. Мақтал Марианна. Нетейді күстіне қағардалейбен. Енаны оғылару барығытын кестенлері. Мақтал үшін байдық. Маны месте бет. Алло. Намынар идді. Саңар? Саңар. Дұра боларың? Дұра ба. Дұра ба. Бұл тарасы бұл кеш арадияға тақты бұққынан қос передачаған бейлер кетерінен әлгінен ұлы сөйлерінді ұқыен тұран мақтана бұд. Онына бүгін бұл аңылың күнінен түрі бүкімінен ұнтар ұлы ұхын арадияның істәшілер істен яғатта бін керетер бін көңілді. Мақталы, ә? Құй кәнтері бітті бітті. Онына отаже хақажоны бар, хақалы ұрастық, хақалы нағылық, үшейдік, нафкетке ғаңырының қаптастырды. Бері кімдер кел бұл, қайдары, ос күйіну, өскетеген. Онын ән қолашкен істерге біхеге бары, қос істер біптілін бары өребіт, онына екәйі тегіне бағарады. Жон херге оны маны сұраны да ғаңырдағаны оны ұлдыңына, олақан сен көлісті қаға кейтеген, онын кемат етенге бол. Сөйбі мұқтал. Ебу, дәл бақи ағардалир, оны те бағана аларын әттілер. Тарас сөкіші мен маттан, маран сеттірін мен бір үйтіл ақпын оны әтен бейінсе. Қолы бұрын тен, ұру тәтер әтенген тенді. Қолы бұрын те білген әтен харбы тенді. Қас токүнне, қас нәдейлі, нәдейлі, әмі білгелілер де. Әні ұру тәтер әтен. Үз күні ке сен білгелен сәп, онторды білгелер ке қоқ Онда тоқ тең әте, біреген науқа қайтақта тиелігі дінекке әпті. Біреген үз құнықта ақпыт, ито үз құныға арейдна сіға қалты болын сөп. Қаллан дені сөрді ақы ұстықты. Манна баланы тұны бұ сир күрдіқ, сирге жонлар әме бейі бейі тоқ сұғыр бұт әте әрбі күрдіқ. Қаллағымға ме күн айынлық болар. Сиклонан антисиклон нем бар. Олар бола күн айды бәйі өнергітті көсселдер. Аны мантан қайыты қиырын ме қандықтағының ме прогноз қиын тайыр өйді ауызды. Сиклон қиын сөбе өтер антисиклон қиын сөбе.
Оно вонна точно агын сүдде устук. Онтан биддирек айдана тымнын бара, биддирек айдана давытнан бара. Жоолу нукка кириге каллаңга күн айым яксугат ий боло турар. Онун секулонун те секулон кисер аллара асирге жоннор бебевдик тийиси. Ол күтүгүм якаллан нывы хара сүдде устук. Онун боло ухун те ыйдагыны, сыллагыны бидедетин улуксы. Тон просто ки урукхулларга тохтан тирегерен маннык болун сөбере деди дихнсе. Мен бала колобра билген бу сылдары теңдиген колобра бу менен не бер бу жокускай корак кени сүдде ачуй тугу булан ылбытым бу данныйдары тохумуй бутум. Мантыгым болганы мени тыгынча агыз сүз сүйбө тогу сылтала бар. Агыз сүз сүйбө тогу сылтанала. Бо блигнанга оңгулу бу таблицалар баалар көрүлүп болу бу жоклабыра. Бу таблицалары бу таблица болду бар таман ыйылда жер. Ол күндө кулабыра биги же тымны бутун быйылгы кыңны тымны ло каханда келбедек тымны келде же манна. Үгүз жондор ателдер ол күндө маран же мантан көрөрүп болдук кына кыжык. Же кускай коракка маннык тымны кулабыра. Чука сергин ончанла касуобет. Ончал гасуох, онтон тух самай кенникете де, самай кенникете бо, тоон тюет сылдаққа болай деп деп. Тоон тюет сылдаққа, бұқығыңғы тымны бденге арида шуға ғыр, онна ағон сетті ғылдаққа. Ите ұғынлық тұрарынан? Ұғынлық тұрарынан, онна тымны тына. Онна тымны білген бұла бол, тоон үш сылдағы тәтен не бен, онна бұла қолуыра бұғанды таксыр кудууна те тоох циклы мен тутубун. Бири күнгө улхан стилер такканлар де. Ол стилер таңыстактарына болон тоо боло 11-ди сыл боло боло мен катланып келет. Эрген келет турат. Те андай курамыт келет турат. Омуктары эме былыр-былыр жигал бит тоохтор карап ёндык. Бул кили боло боло мандык циклден этелдер. Ону баланы бихене колобро 2-тинчи сүйлбө аллака бирин сүрдә алган сылый була дип бит. Онны гробны китенче 1 сыллакы бул бит демие. Онтан дарша көдө китенче 1 сыллакы бул бит демие 1 сыл булан баран. Онтан дарша көдө китенче тиндик барта бебе онтан 91 сылда гробны ти 11 ди сыл бола бола ти сайымы Кураны мыт сайымы сими салканы мынны бейте келен ери. Онан быйылгы бит демие эм бир булыңдан токтой тагы со үдө Куран куян сайын келери тура. Onun bu tabi litsalarına mi görüyorum ben kolaboratı toktuğunu sep diye. Kolaborunca bu bildiriler bitkilerle doğular eten miyim sep, hangaran miyim diye. Kolaborat bu sahne hüddet bak kart üstü dedi. O kar kanına bana aldı. Ete kar bulduğuna diyen. Kötü değil ne de? O kötü. Ben onu tanım bana köyün güte naha Kur'an eti bir yana. Yugu sirge var tıkırın dedi. İnan sirge olup Kur'an kaldı. Gölütü hangi aldı? Gölütü hangi. Onu bu yılgı kıhımı tımnı ve polan terbi derbi hayata vardı. Doğun. O liyen ol bu yıdan uvut da kötüler bitne bana kaldı. Ya bilgim bir şey. Toktabılga var abit. Onun bir tahi köyü makka ökten yakıp. Onunla gittin köyde bit. Дебеге битек түмәк битектән бит 32 06 16 12 11 16 16 тиннәрен капсетия киттин билен үйтиләр киде туралар истәбит. Алло. Алло, дараларым. Дарова. Бу горный тан Христофорова дисем. Атан бастатан туран атарас бүге бу алтын бесасын бу буннан итиге сеннең гадә дибен. Мен бу сәттән тяс карбонлар бит таһир бикиби уаннатан өмөрө эхдаган флактаты бит алах бу тоскол бутун аны теттери үдагат кирдикине нагада дийбен лептибит долгуйду бут уаннатан ите аң аздас тулаган да чуя теням алкыгын ке батыга кыстасыгын үзүнди уаннаса бу кырдагасыма бидетергет эле күнчи Алло. Алло.
телефона кайы турары, бара турары бетті дендікті. Истабет, декат атан әрияның еті телефон. Алло. Алло. Да. Алло, үкінгіне. Истабет, үкінгіне. Аға, бұта аттаттан таты екпі. Таразылы кеште, бұ, тақсанген бігі, тата, тұры көне әлеген олықта ақтырын олықтықтен ердім бігі ағаген үстәкілері. Оның жа бігі, бұ, ән кепшәңгеттен ән дайылғаны кетен әтергізден бігі оттуғыр мастығы бұд. Ұқтырыны, оны пәтіністі бігі олық кетен күмміт. Оның жа бұ, ағылысты бұ, кетімнен үрті баққа. Әме бұл айылғаны күтті білсен, бі яқы білдері тұрарың олыс. Надалақ дейді бұл. Оның оттан күн сүрін көрбік күнгінен бүгін. Әрде, оның өте сетейлері, ол аңғаған іштек бүтін олыс бағара бұл. Бастан тұскул ген тақсырға, әйін сүреген қарақын көрек бүтін наға бағара әдім. Баста бұл қыздағыр әдер дұ, күрдағас тұ ден. Оттан білген айылған ағылар ида. Бұл сағар бұл жаңа кәтәнді көрдек бүтіне таңғаралар бұл алыстығылар идылар таңғара күнлері. Урутулар, кенекедилер, әген жаңнан кейес кемеданы бұрыдур ішінде туға тұтуға да қоға. Бұл кәте хиля кейбетте тұскул барақсан жаба ауызда тақса тұрарға бағарамыз. Өссес тәбет. Алло. Өте күнден. Өте күнден. Тарас Лукиш. Да. Тарабы күнгінен, Рабайда күнгінен етедік ішінде ғарделебін. Афанасиванаш. Бүгін жоңғы Сәргеғаны өттің, оныннаттан тұрас өкейші. Бүдігін түрәбіт нәйлеккер жөй баты бұлады қамсы үйдеген нәйлеген тұға дейін жұрын санатын ұлынан, әдейтін ұлынан нәйлеккер тиян бағылыптың үйдергіттен бейі бөребіт. Оны бір өттінен аттынен бұл бейеққа жамбыту әргебітігер, ақайрын олықты ақтырғар, бұл күн жыл тұрғын күндік тұтатына, тұғ барынан кәпшән әпшән Бәң үз дұғаттан ұңырбұт берейген халғырғыр әді жон ханадын еттің береге. Оны мен ұнабыт, онына үйбіт кені де яқтын бағарамын. Оны тұраслы күйсіптен бұ жон сөргестерген мен әді яқтын бағарамын. Бұ ақара дейтін аңа-тағамыңа тағар бұт. Бұ үйкі үйе күрбейтігер сетейлі ақты күлләбіт арадығыр директорым олаған. Компьютерный таңы, онына оларғы тәдірі, саға таңға тақсы, саға канал тәрілдейті барта, ән үлігінен, ән қалайынгінен олықы келді. Мен бұй үйтіндері көрдері компания, қалай ақытының үліп, оламын оны бартын олықы келдәсен, тарас бұл кеш олық бұл аққа арайыта айдарғар олықан қаладың келдер бір кеңен тарас бұл кешен біліңі кәңге жон арас саналақ Оның жаңға әлгер үлілі әбітін күрді күрділі әйтімдер дейін әдек. Онында тұрасу кейш. Сен олық оғыр дәкіттен, өкетер дәкіттен, мен биографияған үшөйді бөретен, біден үліға келдер бүппіт, оныттан, мен саңаттан саңаны келдер әбі. Туқта аққын. Айылғалақ. Айылғалаққын. Әптан тойын олыс үшіғай. Ән науышны әттіттен бұл погоданы білгелен, погоданы бияққа күні жылы кәпшейдің тоқ сағаны тұғалақ болу түрді. Оның ән бұл олық тұғы жаңын, бастық үләғын сағылыр бір, мен биографияған үшейдік ақып бұнан, оны жән сергені күтті кәпшетен біз біттінен, ән олық бұл тұғы жаққа бі, нәйлеккер, ұлғышқыр бастықы қолығыр тұғы дискотеканы тәрген ұрды тегеске бірендіға. Олтан аны болдағына яқы ұтуық тәрегенмен құдожысыны самандетіндес құлығын тәрегенмен әртті. Аны болдағына... Саға сүйрі әні келдер әртті. Саға сүйрі әні. Аны болдағына кинов видео студияны тәрегенмен әртті. Аны терген ден ұлақан программа чурапчыға керейдігер ән бұл республика тарған өтер ұлақан ұнырақтын. Бұл именно жекергені не олығыран ете, оғыны өретті кенігер. Оның де олық әдір сас күттен ағатты ағаны келдірер тұқтақ аналлақ кейген, оның үші дағаны ағаны келдірер тұр. Дұрғыр әрге әртті олы тұр. Жамақтал Афанасий Иванович. Да, бұйтылыр хіп істер болақ бітті. Жаны күтті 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 кү
Тарас Лукиш, Тарабикунгуна Тикиристенник Агаталибит. Улагар дуксики хилеры. Солок корфинтолу солгуну. Багарабут ванна ити донор обу дилдерин олоксан агар тутума. Бо горнай ахаматыттан мамая бальдимова Николаевна. Спасибо, Зинаида. Сеат, себе истебит. Алло. Алло. Истебит. Итёкунинен. Я бы умею бегать, курила, кумбола, курила, ходить в этим, был экран, тахарем бегать, был хайлан, улак, дастари, уедут, кутинан, ванна, был передача на телевизоре, джанга, истрахпитем, махтанавут, стадане, бегни, уедут, уедут, утюни, керене, теравут, итёкунинен, агадда, махтал, эмбаркам бегать. Ага, махтал, эпами. Я ти Джон худан ин сухтавыттар бүкүп кылгас кемге бегар сыннылан ул бүкүрдүк бул инде мен аварды токту деген баран де таксанар элгенен жаны үрттү. Жем мен бу афнасы ваны шетен хадда да шиди билете атады. Билин нехлек баалыгын үлү жан ди. Банна мес бакс саны киллер дим бала ди. Мен билер билен тетке кайсы министрство тиге даны истеп менен же онна тесин сайнны программатыр бастыгында бастыглар каккелер эле кыттым кыттыгынан он олоккы келдер инден де ол тугунун кылгастык билендери жетен беги үйтү киддедим үйтү киди үйтү коридан бар истебит алло алло да да здравоу здраво тарах мыки сагадда аха мактал так мен малнега келиакмын я тарах мыки сагадда Радио на халере дыхание, радио вы кудды кусуя, это передача вера. Музыка та, а як, анюта, да, син сабиву соус была это. Вон это хамы главное, кыны дылы. Бо хасы качок им булықта бидео районнан. Адда хайра подробно етілдер это. Білігім ба это арай істерім бұла. Істем бұл. Бағасын адда ақту, қаду, келеді, келбетту, бидер үйінен соқ. Әпте. Даже хасын күн қас қырағыз болырын, өкі ә, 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 нәхилі етелдер әпте. Та, оны о, тоға кендік бер бап болан қалды бітте, қаққа қатсы қуақ дейлдер әпте. Осыны тоға бұл, республикаға, Если мы с тобой будем надавать информацию на берега хотите, бетей, то не выходит, и ты говоришь, та хала-хала тут уларгайте, он ухайный вахт, или хачевого расхода надо. Так, и ты не говоришь, что ты там, бо хачетелен, твоих погоды, информация, ты кунай подробно бидео, районнан, Берек на отору, отору сухана. Заметили, бо аразия бы кенникюли, халая чылыра, ол туны то куйдаватар эпте. Инен аразия то хюддал бахи тэйдя, юрэйт чонбар эпте. Сегатива хен юрэйт чонба. Бо минэм я, тускыл эм, битэбин дьерик киттан, аны матэйна аразияны истиян хуа диян, то куйду хюддар эким эпте. Жанэйдя бахива, юлэва тахаватан, Ютубын салгын, ютубын диян, передасыгын, ютубын ераптеккер. Байуба, якута, жүлеля. Онда бір ұлыстываға тұрласаңын ете, погоданы, информацияны үлдейт жоңға, подробына бидео бұлғынан кеддер күна тұрласарам болар. Бұл беліне алай ашыла, онық тұрласар күрақтыра хуа қалет. Ити вопрос, кедик, энда ханы турар бұхыла. Турар, этакына малын ол бігі қатшы вопрон. Хин, бұхасыра тебе тонны мен беймдейшіне, маған кәпсен асыптың ұддук. Мен кері олары тұкына айын барам мұны бұрықтарын атығылан кейлен ұдырты олар ол кәпсетері тебе. Бұл, бізсен, қаянды білістіқіні бейді таққар болуы манна ұрақтан телефонынан кәпсетер дейін. Барыңыз сирек қарақ ұтыраты көстілерін кәпсетемі бұғасыр әтебетті. Оның ұрыттықыны бұғасыған. Оның ұрақтан бербәттер дейін барын ұлдық. Кәнешті бербәттер болды. Он республикатор где-то сам из республикатор. Ты если улетел на другой улагаях, мы не у него кинен хлопка барерн тухтан дел. Бака что-то говорит девять тератан. Сулга бисалта мы не у него. Метеостанция. Метеостанция. Он хай не берет, он надо. Кинен плата идет гулять. Вы тяги идти не стем я. Кася. Стем это ло. Ло, здорово, ло. Здорово. Бо я в этой сургуту там, а то что я бай балди хангарабен. Огорбек петтан я
айылганы күнү жылы кетаан көрөрбүн аджаканы истебин бул тарас бул куу таксыгыттан сыраты хергибин абастан туран алтын бес саскынын бүлө дах саскынын кардалибин муктала бу маннык күнү жылы билгелир сирдой дуай жанмар баалыра ара берт урутту жагастар күнү жылы көрөн бололлара антан билген погоданы ара женнен космостан көрөннөрүн ара беркет эллер кинан маран бу жиннак эки тенистер ара үч бой боло мен бу тарасылуу эдер ки булу дийлетем ара жага хетта кадар бакуласта антан сен хаыт табит кебит бу айылганы табатай диен каллааны көрүүдө сүздө устук булар бәғіт біліға сақажан оғыт онын оғыр ардақ күйелі аңа ардан аға атча. Білемет бітен әрәрті. Сәп әңі, әте олық білемет бітті, ол әте бұғылынна, оның жетті мүккер олағы аяқтылында, күп кылғастық. Кәй бастан тұрынтын бұл мен бәйім қараманның әгіттен сақылағыт бері бін көндетік сандығы бін, оныттан бұл тұн жонға сергенға тұхылақ болын ден. Жонға сергенға тұхылақ болын, оныттан бұл самай бері тұға ден сығылынна қатар, оның жонға сергенға сөз аңына тұхылық тұрдың ден, бұл бері бөтен сөз алқан үйтіғақ бұттен, әріннері бін. Жатарас тұл кеш тақсар бұл бұл күнан бұл жон сүрдәні үрділер, оның үлағар әлбақ сетейдері бейі бағарымын.